Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei gapv norm video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Norm cing-jaa yinh se yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Sacramento, California, dongh Janx nyei 8 hlaax 16, 2024 wuov hnoi ziux daaih. Laengz zingh siang-mbuangz nyei maa mv mangc faix heuc Korv-Laan Mbaenh mingh tengx nyei nzung liuz, aengx ziux duqv deix video caux louz nor daaih an jienv naaiv. Dongh nongc zuqc Janx nyei nzung wuov deix yaac mv haih fungx faaux nor, tov mienh muoz doic mbuo mv dungx hnamv nyei haaix jiex oc. Nyutc se hnangv nor, lomh nzoih zungv baengh orn oc. Yeah, we can start calling them up. The dress up and hold on. Not right now. Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah, that looks good. You want your husband? Yeah, where is he? This is Chris and his family. For the guests, if you guys need to go outside, line up so we can come in, the bride and the groom ready, okay? For the tea ceremony. Carry it with you. Gotta get these two ready. Naaiv dangh mbuo ganh maaih dauh zorqv dapv naaiv, dapv gauh mbuo zorqv. Yie camv tengx mbuo zorqv naaiv, naaiv mbuo zorqv. See, this sounds like that's for them. Sorry. Hi, Gashry. Girl, you've been going to hella weddings. I know. I gotta find a pen. You got a pen? Oh, there was a pen. I don't know who moved it. Jonathan, T? Which one's T? Behind the table over there, there's a pen. No, T, this one. I gotta. Hey, I'll be right back. Oh, perfect, perfect, perfect. Perfect. Let me. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Yes. Yes, yes, yes. That's that. Hey, what's up? Thank you, thank Drink it, throw away, and then they give candy, and then Saah naaiv, yie gorngv meih nziaauc taaih deix muonh naaiv. Hello, mienh muoz. Lauh haaix nor maah, longx nyei laah? Hello, hello, hello. Mienh muoz. Hello, mienh muoz aac, yiem longx fai oc? Hello, Sulu aac. Buatc zuqc mienh muoz ndau wuov. Longx saah? Nyungc aengx zingh nor mangc mv buatc zuqc torngv dangh. O, weic haaix nor maah? O, laengz zingh daaih oc. And he look like Mongolian. He ain't Genghis Khan. I'm Genghis Khan. Double shot for that guy right there, man. Thank you, thank you. Bye. Thank you for coming. Lauh kuonx nyei zaih aqv. O, lauh deix aqv. Longx nyei haah. Da'nyeic hnoi naaiv longx lorqc, nyeic hnoi norm longx. Thank you for coming in. Thank you. went in. Have a good one. Thank you, guys. Thank you. Have a good one. Thank you, guys. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you guys so much. Thank you, thank you. Thank you. Thank you guys. Have a good one. Is that Michael? Yeah. Thank you guys for coming. Thank you. There's a present to each other. Thank you so much. Karen, congratulations. Well, come on in. Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you, thank you. Have a good one. Laengz zingh, laengz zingh for invite oc. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. Thank you. Thank you. See you again. Hello, dorc. Hello, longx saah? Buatc yiem hnangv naaic. Hello. Oh, sorry. Can you hit that for a second? Oh, sorry. Decoration, decoration. I didn't get to do it yet. Gotta make it pretty again, yo. Yeah. No, no, don't be sorry. Is it like that okay? Yeah, that's fine. Go sideways. I can get a couple photos. Norm buatc nziex maac mbuo yietc diex longx aqv. Buatc yiem hnangv. Zueiz haaix gorqv wuov. Nziaauc maah. This actually to give you water. How much does your thing weigh, Karen? That's heavy. Meih dorc daaih naaiv. Korv youz saah? Ninh mv hiuv duqv muoz-doic. Hello, everyone. My name is Bunsi Tilawan. I'm the groom brother. Some of you might know me as JJ. My first piece. Kind of shy. Thank you for everyone for coming to support my brother and Gary. I just want to say thank you. Yeah, I just wanted to say thank you as well. Thank you all for coming. I'm not a good speech, so. Say something in Lao. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ບຸນສີ ທີລະວັນເນາະ ເປັນອ້າຍຂອງເຈົ້າບ່າວເນາະ. ແລ້ວກໍຂໍຂອບໃຈນຳທຸກທ່ານທັງຫຼາຍທີ່ໄດ້ມາຮ່ວມງານແຕ່ງງານຂອງນ້ອງຊາຍຂ້າພະເຈົ້າໃນຄ່ຳຄືນນີ້ເນາະ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. Okay, we got the bride's mom and dad up here now. Mbuo maanc muangx naaiv siang-mbuangz nyei maa caux die gorngv i joux waac oc. Hello, hello, laengz zingh oc. Mbuo zuangx mienh camv aac, mbuo baengh orn nyei, mbuo lungh maanz hmuangx aqv oc. Yie gengh laengz zingh haic mbuo zuangx cing-jaa mbuo yietc duqv duqv. Nor ga'naaiv naaiv yie mv gaengh naaiv jienv naaiv, haiz mv haih gorngv waac. Yie zungv haih gorngv gouv mv baac yie naaiv jienv naaiv, mbuo gouv yaac maiv gorngv, yie mv haih kuv mi'aqv. Yie zoux wuov da'nyeic diex nyei hnoi naaiv, yie se laengz zingh taux naaiv wuov Ziou Guangv, ninh mbuo i hmuangv oc, naaiv caux naaiv mbuo nyei Bienh Muangx Ciang mbuo i hmuangv, maaih ninh mbuo i hmuangv, mbuo se daaih maaih mv dauh fu'jueiv, mbuo maaih mv donx hnaangx oc. Yie tov laengz zingh. Oc, Ziou Guangv ninh yaac se daaih mv yiem norm lungh ndiev, mv baac mbuo daaih laengz zingh ninh nyei, daaih mv maaih ninh hnoi yaac daaih mv maaih mv dauh fu'jueiv mbuo daaih mv maaih mv donx hnaangx. Se laengz zingh ninh mbuo i hmuangv. Jiex daaih yie aengx laengz zingh taux ninh mbuo Korng Lamh Mbaenh oc. Mv maaih ninh mbuo Korng Lamh Mbaenh nor, mbuo yaac daaih hopv ga'naaiv yaac hopv diuv yaac mv kuv, hopv ndie yaac mv kuv, yaac hnaangx mv kuv. Laengz zingh ninh mbuo Korng Lamh Mbaenh. Yie mv dauh dauh nyei gorngv, mv baac yie laengz zingh ninh mbuo Korng Lamh Mbaenh camv haic. Haih jiex daaih se daaih aengx laengz zingh taux ndau Sacramento mienh muoz doic oc. Dongh nduov nyei bun dorngx yie zoux mv buov hnaangx laangz lo haaix wuov, yie yietc liuz mv la'kuqv mbuo zingh nyeic. Wuov, da'yietv dauh wuov gu'zunv nyaam oc, wuov ndaeqc kungv wuov, la'bienh mienh wuov, ninh hnyouv ndaauv haic, ninh bun biauv yie zaah mv deix hnaangx lo haaix. Jiex daaih liuz aengx maaih zanc daav mbuo i hmuangv oc, wuov zanc daav njiec, aengx caux Yunh Sengx, caux jienv Yunh Sengx nyaam, aengx caux jienv wuov gorngv, mbuo nyei gorngv cuotv maaih camv dauh nyei yietc zungv daaih tengx yie mienh oc. Yie se daaih ba'laqc nyuoqv a'hneiv cong liuz hnangv yaac hnamv cuotv daaih gorngv hnangv, yie daaih laengz zingh taux yietc zungv maaih mienh muoz doic, yie gorngv taux zuangx cing-jaa oc, wuov yiem go yiem baav, mbuo yaac guangc jienv nyei, mbuo jienh go nyaanh go, dorh zinh nyaanh daaih hoc mbuo mv doix siang-mienh, bun mbuo daaih yaac mbuo taux dorngx, nzuonx yaac taux dorngx. Gorngv mbuo dorh jienv zinh nyaanh daaih hoc mbuo ih hnoi longc yietc ndorn, bun yietc njang hnoi bun mbuo duqv ziex cin ziex waaic ndorn. Maaih deix wuov mbuox gorx daaih mv taux, mbuo yaac bun jienv zinh nyaanh daaih. Hey, everybody, let's have respect for the bride's parents, okay? Let's hear his speech. Mbuo maaih dangh bun taux, muangx dangh naaiv naaiv nauz gorngv i joux waac oc. Yiem go yiem baav maaih deix wuov yie gorngv mbuox taux mbuo yaac maaih jauv nyauv daaih mv taux, mbuo bun jienv zinh nyaanh daaih wuov deix yie yaac laengz zingh. Wuov maaih deix horpc zuqc mbuox gorx yie yaac mbuox mv taux, wuov deix tov guangc zuiz bun yie oc. Yie naaic daaih wuov jangx mv taux, bun mv taux mbuo tov guangc zuiz bun. Gorngv mbuo nyei longc yietc ndorn bun mbuo juangc duqv ziex cin ziex baeqv ndorn cuotv mingh oc, wuov. Haih gorngv, gorngv deix maah. Yie haiz hnamv cuotv waac gorngv aac, haiz ba'laqc a'hneiv haic mbuo mienh muoz-doic aac. Wuov, laengz zingh gorngv mbuo mienh camv oc. Yie norm ga'naaiv gengh haiz yie gamh nziex ninh daaih duqv ziex hlaax nyieqc aqv. Nanv jienv ninh, ninh daaih maiv njaaux yie gorngv waac oc. Nzunc naaiv kungx bun yie la'kuqv waac hnangv. Yie haiz hnamv gorngv mbuo mienh muoz-doic lorqc. Jiex daaih nor, I would like to say thank you for Cam's parents, even if they're not here. Cam's brother, sister, cousin, and all friends. I thank you so much. I happy to have a stepson-in-law, Laos. And from now we are family. Mien, Laos, and Hmong, we are same family. Because why? Because I have a two step daughter-in-law, Hmong. I have one step son, Laos. I so happy to be a family. Before we only same country. From now we are same family. Hmong, Lao, and Mien. I so happy to same family. Thank you everyone so much. Yaac maiv haih gorngv camv oc. Gorngv camv mbuo hnamv daaih longc, zoqc gorngv zoqc mbuo se hnamv gorngv camv. Yie sieqv dorn naaic ninh mv gorngv, mv baac ninh gorngv ninh hnamv gorngv mbuo nor, ninh hnamv haic mbuo liuz ninh gorngv cuotv waac. Naaiv dieh hnoi ninh guangc mbuo nor ninh gorngv lorqc, mv baac ih zanc nor ziouc ninh gorngv mv gorngv aqv. Wuov, dieh hnoi ninh daaih mangc gorngv. Laengz zingh oc. Laengz zingh yietc zungv aac. Oc, daaih yaac taux dorngx nzuonx yaac mv taux dorngx. Mbuo mbaih mbuo nzangv mbuo mbui nyei aqv, bun taux naaiv sieqv diex caux sieqv maac. Karen asked me to keep her father spirit alive, so share some stories. In 2013, I got the honor and the privilege to travel to China, Laos, and Thailand. Naaiv dauh muoc gorngv heuc ninh nyei cien die dauh ndortv mingh mv baac heuc gorngv i zioux maaih gouv nor gorngv deix gouv oc. 2013 hnyangx wuov yie maaih ziangh hoc caux naaiv domh nauz ziou mingh taux Janx-Kaeqv, Janx-Taiv caux Janx-Laauv deic-bung. Mingh lorz deix ndie hopv gaax. 2 mong ndorm zanc aqv. Yie gorngv, domh nauz naaiv mbuo lorz duqv ndie hopv. Ninh gorngv mingh lorz mangc gaax maah. Luckily, dongh wuov ninh mbuo maaih mbie, dongh wuov vending machine wuov, porn nyei. Yie porn div gorngv mbie daaih, da'gaang daaih, domh nauz naaiv hopv loh nor, ninh gorngv, laengz zingh oc. Domh nauz naaic gengh, domh nauz ziouv naaic gengh yietc dauh fu'jueiv nyei mienh oc. Ninh waac naaic gengh longc maaih deix longc duqv zuqc nyei, maaih deix mv zuqc. Tengx ninh guangc nqoi. Yiem naaiv mingh mbuo lengc jeiv nyei oix lorz dauh kuv kaeqv yiem Redding taux daaih gorngv i joux waac. Ninh mbuo se heuc Zanh Yunh Cin oc. Next guest speaker is gonna be from Redding, California. His name is Mr. Yunh Cin Chen. Yeah, I know. I keep forgetting to bring it for work. Cheers. Aengx dangh mbuo cuotv YouTube oc, mbuo mangc. Okay, here he comes. Mbuo yiem mbuo taux naaiv San Eugene, yiem Redding, California. You gotta smile, nigga. Take a picture, take a picture. Hopefully he don't charge for these. Thank you. Biaux nzengc mi'aqv oc. Naaiv yie mv baac daaih zuqc biaux, ninh mbuo biaux nzengc. Haeqv zuqc deix ninh mbuo mingh. BBQ haic niaa. Your grandson. My grandson? Yeah, Jensen. Baengh ong mi'aqv meih? Baengh ong mi'aqv? Baengh ong. Baac lunx nyei baengh ong. Longx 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 laac, baac sieqv nzueic, baac dorn nzueic gauh orqc. One more time, please. Make some noise for Mr. Yun Tin Jin. Okay, in the Mien tradition, there's always the head of the bride's side and the head of the groom's side. In this case, the groom's side is Lao. So, from the bride's side, we have a representation called Mungv Mienh. From the groom's side, we have a representation called Ting Sui. Zoux yietc norm, zoux naaiv yietc dorngh cing-jaa naaiv zuqc maaih i dauh kuv mienh. Sieqv wuov bung ziouc Mungv Mienh, dorn wuov bung ziouc taux Ting Sui. Ih hnoi dorn wuov bung yaac mv maaih Ting Sui, liuz mv nzuonx duqv heuc Mungv Mienh faaux daaih gorngv i joux waac oc. His name is Wuonh Maaih Seix Jaux. Mbuo Mungv Mienh se heuc Zioux Wuonh Maaih oc. Wuonh Maaih aac, meih faaux daaih gorngv i joux waac. right side. That's brother-in-law. Hey, everybody, make some noise for one. Gorngv i joux duqv. Heuc daaih caux meih gorngv. Is that the wife? Yeah. Oh, come here. Lai Ziu. Lai Ziu. Naaiv ih hnoi gorngv nyei dorn nyei buonc ninh daaih gorngv waac ninh mv gorngv aengx heuc yie naaic, yie hnangv naaiv gorngv. Mbuo se laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz cien-ceqv, cing-jaa liouc bungx yietc zungv. Naaiv nyei dorn ninh ndortv zuqc ninh zoux mbuo mienh mv baac ninh yaac mv haih gorngv oc. Aeqv, ninh heuc yie baac daaih tengx gorngv deix waac bun taux mbuo yietc zungv cing-jaa muoz-doic cien-ceqv caux jienv liouc bungx. Yie yaac daaih domh mienh aeqv, gox laac hnyangx jeiv mingh jiex ndaangc mi'aqv, mv baac mv haih gorngv haaix nyungc waac. Se daaih ih hnoi laengz zingh taux cing-jaa mbuo yietc zungv guangc jienv gong, yietc zungv daaih houc ninh mbuo mv doix siang-mienh, bun ninh mbuo naaiv doix siang-mienh dorng jienv jaa, bun ninh mbuo zoux hnyouv yaac ziouc, siang-mienh benx seix, siang-ndiangx benx gengh, zornc zinh duqv zinh, zornc jiem duqv jiem, hnyouv nangh duqv nangh, hnyouv nyouz duqv nyouz, guanh duqv caaiv duqv yunh oc. Bun ninh mbuo yiem naaiv mingh wuov douc, zoux hnyouv yaac cing gitv baengh wangc, caux jienv nor daaih cing-jaa mbuo yietc zungv gorngv nzengc gorngv ziex, yie yaac daaih mv haih gorngv nyei nzaaix camv nyei se tengx fu'jueiv gorngv i ziex joux, gorngv div bun mbuo. Aeqv, ninh gaax ninh haih gorngv janx waac se daaih aengx gorngv i ziex joux bun ndau wuov mienh muoz doic cien-ceqv yietc zungv tov baengh orn nyei yaac mv duqv huaang ih muonz. Naaiv se mbuo yietc zungv daaih houc ninh mbuo i hmuangv siang-mienh, se daaih mbuo guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc, zorc jienv zinh nyaanh, ndau wuov zingh nyeic yietc zungv daaih houc ninh mbuo. Meih mbuo daaih yaac duqv fuqv nzuonx yaac duqv longc, daaih cing gitv nzuonx baengh orn, dauh dauh yietc zungv oc. Well, I want to thank everybody for coming, taking their time. Some people came far away, some people come close. We appreciate that everybody's here. Let's have fun. Thank you. All right, a big round of applause to Lai Mou Mienh oc. Okay, mbuo baaix ba'zamv mbuo mbuo nyei bun taux naaiv zanc orn caux naaiv fuqv oc. One more time, please. Give them a round of applause. A wedding, a Mien wedding is not a Mien wedding without the chanting. So please, please be attentive. Laengz zingh baengh orn nyei njiec aanx oc. Ndongc wuov mienh muoz-doic yietc zungv duqv daaih hoqc mv dauh gu'nguaaz-fun lorqc, a'hneiv haic. Mbuo ih hnoi yaac duqv caux jienv nyei lomh nzoih yietc zungv juangc jienv naaiv buangh, a'hneiv haic longx hnyouv. Mv baac yie laengz zingh ndongc wuov meih mbuo heuc taux yie oc, yie mbienx naaiv zanc nziex hnangv oc. Ndongc wuov yie mv haih oc, ndongc wuov maiv haih cenv nzung oc, gengh ziqc zuiz gorngv meih mbuo mienh muoz, mv baac tov guangc zuiz bun. Cen oc, cen aac. Dongh corc ong yie zeiv liemh nyei dingc aac, jiu-baang la'zeiv naaiv bun nzipc se oc, douc jiu njiec nyei maah, naaiv dongh yietv nyei yaac yie loz-naamh yietv nyei cing-ziangx oc, sorng oc. Nyei, nyei mbe lorqc yaac mingh hnyangx nyei, nyei ninh naaiv dongh ziex betv lorqc jaax haengh oc, yoc. Yie nyangc mbe mingh duangh dingc cie nyei laangz nyei yunh nqoi cie sin oc, mbuo. Cen oc, cen aac. Buangh jiex mbe sienh mbuo naaiv orn jaax nyei se oc, weic ih zanc la'hov dunh oc, you know. Jiex hoc nqoi kuaaiv mienh winh nyei, oc la'hov yie ziouc cuotv nquenc la'hov, la'hov. Buangh jiex mbe nyei naaiv zorqv zinh nyei louc la'hov, zorqv daaih maaih sai la'hov, maaih oc, siou. Ziqc zuiz mienh muoz-doic oc. Mbuo mbaix ba'nzangv bun mbuo yiem butv taux deix i dauh mienh oc. Daaih norm dorc caux naaiv butv oc. Fatv deix, gorngv duqv ga'nziex, fatv deix. Tov zuiz oc, naaiv duqv haih gorngv mv haih yaac mv hiuv, mv baac yie mv dauh siec bun naaiv ninh mbuo cien nyei sieqv dorn nyei nauz aqv. Ninh gorngv wuov mv haih fungc zoux, mbuo zouv zaangc jienv zanc daaih funx mingh funx daaih da'maaih yie gorngv gox hnangv, se heuc yie zuqc daaih naaic, se daaih zuqc dorh jienv ziangh hoc daaih, heuc yie mv dauh bun ninh mbuo gorngv, domh mienh loz-hnoi hmuangx doic ninh yaac gorngv maaih ziangh hoc yie duqv fu'jueiv camv nyei, yaac mv maaih maengc gorngv wuov nyanc fu'jueiv nyei hnaangx, se guangc jienv fu'jueiv mingh mingh. Se ih zanc gorngv wuov maaih mbuo mv dauh norm teix, guei sengx, se daaih gorngv wuov maiv namh goux jienv. Se yie naaiv mingh bun mbuo gorngv i hmuangv yaac se zeiz, mbuo muoz-doic haaix dauh yaac se zeiz, haaix dauh yaac orn jienv jaa bun ninh bun yiem bun yaac gorngv mingh nqa'haav hingv a'baam mbuo, mbuo gorngv wuov mbuo mienh longc janx yaac daaih duqv daaih kuv gorngv wuov nyei i bung. Mienh yaac oix zuqc hiuv janx, janx yaac oix zuqc hiuv mienh. Mbuo haaix dauh gorngv wuov mienh mv hiuv janx nyei leiz yaac oix zuqc mangc, janx mv hiuv mbuo mienh leiz yaac oix zuqc mangc. Haaix bung yaac mbuo oix zuqc gorngv mienh gorngv baeqc, dauh bun ninh oix zuqc bieqc hnyouv hmuangx doic bun ninh mv duqv maaih haaix nyungc congx mouc. Liuz jiez daaih bun mbuo gorngv wuov, zorng duqv jaa, benx ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx, ziangh hnyangx benx gemh. Bun mbuo dauh yaac bun ninh zuqc yiem nyei. Liuz jiez daaih gorngv gorx-youz, haaix dauh muoz-doic cien-ceqv, haaix dauh zaangc bun cien nauc bun ceqv, mv gorngv gormx, mv gorngv youz, mv ong, mv gorngv bun baqv, haaix dauh sieqv, haaix dauh se zeiz. Mbuo guangc jienv mbuo nyei zinh nyaanh gorngv ziangh gong yangh gong daaih gorngv wuov nyei ih hnoi daaih taux naaiv daaih heuc ninh mbuo. Mbuo zuangx mienh se haaix dauh gorngv wuov, oix zuqc muangx ninh mbuo gorngv, ov, mv zuqc naaiv mbuo njiec mingh norm muangx jienv gaax, deix i hmuangv ninh mbuo longc yietc seix mienh longc taux gorngv wuov gox ninh mbuo yaac gorngv, mv korv-fiqv mbuo nyei zinh nyaanh, mv korv-fiqv mbuo nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo longc ziangh hoc liuz mbuo ziouc guangc mingh fai zoux mv benx nor, naaic mienh korv-fiqv ziangh hoc, korv-fiqv zinh nyaanh, haaix dauh yiem naaiv mingh nqa'haav hingv longc auv longc nqox naaic, yie oix bun ninh longc yietc seix mienh. Mbuo daah dangh mbuo coqv longc yaac mbuo gorngv ninh dorng ziepc betv, ninh gorngv jiem nyaanh jaax, ninh gorngv jiv juv mauv longc siangx yaac dorh gorqv jaax. Cingx daaih gorngv haaix dauh yaac ninh gorngv ninh dorng ziepc betv, mbuo zuqc dorng jaa, haaix dauh zuqc mingh dorng longx oc. Naaiv mingh nqa'haav hingv gorngv daaih haaix bun mv deix longc deix gorngv wuov tov mbuo gorngv zuangx mienh muoz-doic guangc zuiz bun oc. Yie hnangv gorngv camv se gorngv mbuoqc naaiv. Nyei ndaa faam mbuo yietc zungv se mbuo mv duqv hnyouv oc, bun mbuo ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx hmuangx, ziangh hnyangx benx gemh. Naaiv daaih nyei gorx-youz doic se bun mbuo daaih taux hlang mbuo hnoi oc, bun mbuo gorngv daaih ndortv yietc baeqv se gorngv mbuo duqv yietc cin, gorngv ndortv yietc hmuangx se mbuo duqv yietc miuc mienh, i miuc mienh, bun ninh haaix dauh bun ninh gorngv wuov bun yiem bun yaac se waac daaih gorngv mbuoqc naaiv, haih gorngv camv. Ninh daaih duqv go gorx, mbuo baaix nor ba'zangv mbui mbui nyei bun taux naaiv yunh mengh oc. Okay. This is the moment. Come on, that was weak, man. One more time, make some noise! That's more like it, that's more like it. Here we go. Karen, your dad is so proud of you up there smiling down. You guys ready for a speech? To the stage, please. Hello, all. I hope you're enjoying this evening. I would like to take this time to say thank you so much for being here with us this evening. Your presence has made this day even more memorable. Thank you for taking time out of your busy lives to travel near and far to join us. With that, I would like to extend a big thank you to my mom and to Nightfall, and I also would like to thank everyone who has helped in any way possible. We truly appreciate you all. I hear you, Jen. All right, all right, welcome, guys, welcome, welcome, welcome. Just like my wife said, you know, I wanna thank everyone that made the ability and effort to be here to celebrate with us today. I wanna thank every one of you. also want to thank, you know, my mother-in-law, father-in-law for helping putting this together, and all my in-laws in general. So, want to thank B first and foremost. But yeah, man, enjoy your time here. We got this place until, like, 11 o'clock, you know, drink up, eat up, try to get as big as me, you feel me? That's it? You did good, cousin. All right, all right. Sorry, guys. Next, I wanna call up my boy Pet up for a speech. And then Michelle as well, please. Make your way to the stage. And May, please. Thank you, thank you. Who else is coming? Hello, mbuo yietc zungv mienh muoz muoz-doic. Yie mbuo laengz zingh meih mbuo, mbuo guangc jienv mbuo zoux hoc, guangc jienv mbuo gorngv ih hnoi da'naaiv mbuo hoc nyei nziex mbuo i muoz. Yie mbuo gengh laengz zingh meih mbuo camv dorh. Sorry, I had to write my speech down. Okay. Hi, everyone. Thank you all for attending this beautiful traditional Mien and Lao wedding honoring Karen and Cam. I'm Michelle, Karen's best friend. Karen and I first met in elementary and have been inseparable ever since. Over the years, we have shared so many great memories together. Today is another day to add to our collection of sweet memories. We laughed together, cried together, and supported each other through our ups and downs. Now we're growing old together, so Cam, you're stuck with me for life. I remember the first time Karen introduced me to Cam, I could tell she was nervous, which meant she was serious about him. And look at them now. I have watched their relationship grow. I have seen the way they support and challenge each other through thick and thin. I'm so excited to see the amazing things they will accomplish together, and I'm honored to be a part of their journey. Here's to a lifetime of happiness, love, and laughter to you both. Round two, round two, round two. Which one we go last? Yo, it's round two for the last wedding. Yes, sir, yes, sir. Yo, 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 yo. What's up, everybody? What's up, everybody? Man, I'm kinda shy, you know what I'm saying? You shy? Yeah, bad with speeches, but I'm gonna keep it real short and simple. So, anybody that knows me, and I'm gonna call him Aaron, 'cause I didn't even know his full name until we got kicked out of school. So, I'm gonna call him Aaron. Well, straight up, we pushing 40, bro. I got this gray hair, you feel me? Like, we pushing 40. Ninh mingh mi'aqv, guei mingh mi'aqv. Nqaai camv gorngv ga'naaiv mienh muoz aac. Naaiv nyanc laengz kuv oc. Dauh gorx-youz ninh mingh nzaaux duqv ndo wuov. Orv nqaai yaac gorngv ba'ziu siqv nzengc. Yie nyanc, yie maiv dorh nyanc aqv. Mr. and Mrs. Karen and Kam Pilavan. Let's go. Okay, count. I'm gonna count to five. You guys better kiss. One, two, three, four, five. There we go. We win. Norm jaax Ceux Yunh Gueix, Faam Nziex fai Faam Linh caux family bun taux siang-laangh siang-hmuangx, family on both sides. So, i bung domh mienh oc, faam aac, caux jienv faam weiv camv oc, mangc gaax. I bung domh mienh oc, mangc gaax mbuo. m'zing maux daaih. Ok, laengz zingh taux Cindy Scott. What kind of song? Song type, it doesn't say. So I don't know what song. Okay, okay. Name of guest, I guess all. Okay, hang on, hang on, hang on. ธรรมดา ธรรมดา โอเค O, mienh muoz nzuonx aqv. Ga'sie yaac biauv deix aqv, maaih deix qaqv nzuonx aqv. Li sou oc, daaih borngz daaih mbuo, mbuo daaih caux heix aqv, mienh muoz. Buangh jienv sienx muonz aac, nzoih dongh nyei oc, dangh se dongh loz sic dongh oc zuonx. Puix jienv yiem yungz aac, ziangh yiem nyei se loz, ziangh jaax benx houc duqv duqv loz. Gaax deix cuotv oc, dauh aqc lamh nor. Gorngv mienh mv weic haaix, mangc ga'naaiv cuotv hnangv. Ih hnangv qaqv laanh oc, dauh aqc lamh nor. Bun meih mbuo i dauh yiem ih hnoi jiex mingh zuqc hnamv doic taux daauh. Haaix nyungc yiem meih bun zuqc nzauh, yiem duqv dorn duqv siex, ziex dauh mbuo jauv. Meih hnamv ninh, ninh hnamv meih, longc jienv zoux mienh seix sai meih bun mienh. O, siang-naamh taux siang-waac,